ja esimesena annan sõna Edgar Saarele, väga staažikale välitöölisele, kes on töötanud põhiliselt Lääne-Siberis antide ja mantside neenetsete juures. Aga eks ta räägib ise kohe täpsemalt. Palun. Ülevaade ekspeditsioonidest antide ja mantside maal aastatel 1974 kuni 1979 ja 1996. Antid ja mantsid ehk obiuhrilased elavad Lääne-Siberis obi ja selle lisajõgede ääres. 2010. aasta rahvaloenduse andmel oli hante 30 943 ja mantse 12 269. Olen hantide ja mantside maal käinud 17 korda. Ajavahemikus 1974 kuni 1989 ja 1996. Olen selle maa lõunast põhja Vasjugani jõe äärest kuni Jamaali poolsaareni läbi käinud ja sõitnud. Esimest korda olin hantide juures koos kirjanik Kalju Saaberiga 1974. aastal ja viimast korda 1996. aastal Kunstiakadeemia õppe ekspeditsiooniga, mida juhatas Kadri Viires. 12 korral olen ekspeditsioonil olnud koos kunstnikega. Hantide ja mantside põhilised elatusalad on kalapüük ja küttimine ning põhjaosas ka põhjavõtrade kasvatamine. Vähesel määral peetakse ka veiseid ja koguseid. Põllundusega tegeldakse vähe, kasvatatakse kartulit. Kui mina obiuhrilaste juures käisin 20. sajandi viimasel veerandil, siis elasid nad peamiselt külades, kus elamateks olid ristpalk elamud, mis tavaliselt olid ehitatud tüüpprojektide järgi, näete slaidid. Kõige levinum elumaja koosnes esikust, köögist ja toast, aga esines ka ühe toalisi ja mitme kortelisi maju. Mille koos teile on kirja? Ei vahele. Siis tuleb teile. Jah, see on õige. Kasutusel olid ka ürgset tüüpi elamud. Püstkoja sõrestik ehitati koonuse kujuliselt asetatud lattidest. Varem kaeti sõrestik suvel kasetohust, talvel põhjapõda nahkadest valmistatud kattega. 20. sajandi viimastel aastakümmetel kasutati ka tohust ja põdra põhjanahast katteid, aga enamasti tarvitati presentkatteid. Püstkoja keskel oli lõkke koht või lekkahi toitu valmistamiseks. Külgseid ääres paiknesid magamisasemed. Suurem osa obiuhrilaste rõivastest oli ostetud,
aga kanti ka traditsioonilisi rõivaid. Meeste traditsioonilised talvised ülerõivad valmistati põhjapõdra nahast. Mehed kantsid talvel kapuutsiga umbkasukat ja põhjapõdra nahast pikkade säärtega saapaid. Külmade ilmadega ja nartasõidul kanti seljas kahte umbkasukat. Siin ongi teine kasukas all ja teine peale. Naiste kasukas kaunistati tumedamatest ja heledamatest põhjapõdra nahkadest ning villastest riideribadest mosaiidina kokku õmmeldud ornamendiribadega. Ka naiste talved jalanõudeks olid põhjapõdra nahast pikkade säärtega saapad. Nii meestel kui naistel olid kindad õmmeldud varukaotste külge. Naiste suverõivad, kleidid, rüüd, kalevikuued kaunistati applikatsioonidega. Näete Hanti tüdrukud, kellel on seljas applikatsioonidega kaunistatud kalevikuub. Peakatetena kantsid naised nii suvel kui talvel pearätikud. Enamik tarbeesemeid oli ostetud, aga kasutusel olid ka traditsioonilised tarbeesemed. Paljud nõud valmistati kasetohust ning sageli kaunistati neid ornamentidega, mis tavaliselt kraabiti noaga kasetohule. 20. sajandi viimasel veerandil kasutati kasetoht esemetest sageli käsitööd karpe, kus hoiti riidetükke, pooleli olevaid käsitööesemeid ning niite ja nõelu. Põhjapõdra nahast valmistati ka kotte rõivaste ja jalanõude hoidmiseks. Need kotid kaunistati heledamatest ja tumedamatest põhjapõdra naha tükkidest kokku õmmeldud ornamentidega. Hantidel ja mantsidel on säilinud ürgseid uskumusi. Nad uskusid, et on olemas metsavaimud, jõevaimud, koduvaimud, teatud piirkondade vaimud, haigusvaimud ja teised vaimud. Hoviugrilased uskusid, et inimese elukäik edu küttimisel ja kalapüügil ning isiklik õnn olenes palju vaimudest. Et saavutada vaimude heatahtlikkust, selleks ohverdati nendele. Olid olemas pühapaigad, kus ohverdati. Siin näete üht pühapaika. Sageli olid ohvriandideks riidetükid ja mündid, aga pühapaikades ohverdati ka põhjapõtru, hobuseid ja lambaid, kus juures veri ja nahk ohverdati vaimule, liha aga sõid ohverdajad. Reisidel hantide ja mantside maal oli mul üheks ülesandeks hankida muuseumile esemeid. Kuna muuseumi tuleviku plaanides oli uue maja ehitamine ja pisinäituse tegemine. Esemete kogumisel käitusin ma hantide ja mantsidega tagasihoidlikult, takti tundeliselt. Rääkisin nendele, mis esemeid mul vaja on, kui neil oli neid esemeid, siis nad näitasid neid mulle. Antid ja matsid ei küsinud minult kunagi kõrget hinda. Ma nendega hinna suhtes ei ole tinginud. Kunagi ei tahtnud ma osta eset, mida antid või matsid ei tahtnud mulle müüa. Ekspeditsioonide koosseisus olid kunstnikud, vajaduse korral võis eseme joonistada. Antid ja matsid teadsid, et ma kogun muuseumile esemeid ja tulid ka mulle neid ise pakkuma. Mõnikord tellisin teha esemeid. Järgmisel aastal ostsin need ära. Osa esemeid on kingitud, aga kunagi ei küsinud ma esemed kingituseks. Eetiline käitumine esemete kogumisel välitöödel on väga tähtis.
kord viis ainult mind koos kunstnikega kultuse aita, kultuse esemed joonistama. Kultuse aida omanik oli surnud, ta poeg nendest ei hoolinud, ta ei olnud religioosne inimene. Ta ütles, et võtke need esemed muuseumisse, et temal ei ole nendega midagi teha. Ta kinkis muuseumile hulga idahantide kultuse esemeid. Ta ise ei osanud nende kohta andmeid rääkida ja ta ei tahtnud, et me nende kohta ümbruskonna inimestel andmeid küsime. Hadi rahvakultuuri uurija Tomskist Nadežda Lukina on meie muuseumis käinud. Suurem osa nende kultuse esemete kohta olen andmeid saanud. Meie muuseumisse kogutud esemed ei ole hantide ja mantside jaoks unikaalsed. Seda võib öelda ka kultuse esemete kohta. Viimasel ajal ilmunud kirjanduse põhjal võib öelda, et sellised esemed on tänapäeval meil paljude sobivugi kodudes ja neid on ka nende muuseumisse kogutud. Igapäevaelus on aga paljud esemed kasutused kadunud. Eluolu on muutunud. Meie muuseumile on aga paljud ogiugri esemed unikaalsed. Kaks esimest reisi käisin ma idahantide juures. Püüdsin idahantide keelt õppida, aga seda oli väga raske teha. Seal on häälikuid, mida oli raske hääldada. Ja minu kõrvast taibanud. Kolmandal reisil läksin põhjahantide juurde. Põhjahantide keel on hoopis, keelt on hoopis kergem hääldada. Selle keele fonetiline kõlal on sarnasusi eesti keelega. Pandid imestasid, kui puhtalt ma hääldan. Edaspidi ma käisin enamik reise põhjahantide juures. Tõnu Seilenta lõpetas Tartu Ülikooli sandi keelt. 1976-77. Aastal ma käisin tema juures terve õppeaasta antikeelt õppimas. Ka reisidel õppisin ma antikeelt. Reisidel sai antidega paremini kontakti, kui nendega kas või vähegi antikeeles rääksid. Mantside juures olen ma vähe käinud ja seda keelt olen ma ka vähe õppinud. Antid ja mantsid on meie kauged keelesugulased. Nende ja eesti keeles on sarnaste tüvedega sõnu. Näiteks põhjaandi murretes numbrid ühest kuueni on hit, kadn, kur, njäl, veet, kut. Mina on maa, talv on tal, nool on njol, puur on pur, kivi on kev, veri, vur, silm, säm. Kui ma hantide ja mantside juures olin, siis ma rääkisin keelesugusest ja tõin näited sarnastest sõnadest. Kord olin ma külas kooliõpetajal Maksim Otsamovil. Ta tõi ja tõin näited handi keele ja eesti keele sõnadest. Kooliõpetaja võttis kapist handi meeste rahvarõiva särgi ja ütles, et kingib mulle kui sugulasele selle särgi, mitte muuseumile. Eestis andsin ma särgi ikkagi muuseumile, sest endale ma esemeid ei kogu. Reisidel hantide ja mantside maal tegin ma palju fotosid. Muuseumile fotokogule olen annud üle 5000 Lääne-Siberis pildistatud foto. Kui ma hantide ja mantse pildistasin, siis saatsin ma hiljem postiga neile fotod, seda nad väga kõrgelt hindasid. Kui ma hiljem nendele külla läksin, siis nad alati tänasid fotod eest. 12 korral on ekspeditsiooni koosseisus olnud kunstnikud. 1979, 1981 ja 1983 aastal olin ma Kalju Põllu juhitud kunstinstituudi õppeekspeditsiooni koosseisus. Iga ekspeditsiooni koosseisus oli 16-17 inimest. Üliõpilased joonistasid ehitusi, tarbeesemeid, rõivaid ja kultuseesemeid.
minu ülesandeks oli üliõpilastele nõu anda etnograafiliste jooniste tegemisel ja andmete kogumisel. 1996. aastal olin ma Kadri Viirese juhitud kunstiakadeemia õppeekspeditsiooni koosseisus. 1998. aastal toimus Kadri Viirese juhitud kunstiakadeemia ekspeditsioon Antide ja Mantside maal, aga sellest ekspeditsioonist ma osa ei võtnud. Ma olin õppeekspeditsioonide koosseisus ainult Lääne-Siberis. Kalju Põllu ja Kadri Viirese juhitud õppeekspeditsioonid toimusid kõikide soome-ugri rahvaste juures. Need on teinud ära suure töö soome-ugri rahvaste rahvakultuuri jäädvustamisel. 1983. kuni 1986. aastani ma sain Hanti Mansiiski ja Saleärdi kohalike võimudega sõlmida lepingud ja korraldada 7 aastal ekspeditsioonid Hantide ja Mantside juurde. Nende ekspeditsioonide koosseisus värdasin ma Eestist igal aastal 5-10 kunstniku, kes tegi Hantide ja Mantside maal etnograafilisi jooniseid. Iga joonis tehti 2 eksemplaris, millest üks läks Antti Mansiiskisse või Saleärdi, teine Eesti Rahva Muuseumisse. 5 aastal tasus kõik ekspeditsioonid kulud Andi Mansi rahvusringkonna rahvaloomingu kultuuritöö teaduslik metoodika keskus 2 aastal ja Maali Neenetsi ringkonna põhjarahvaste kultuurimaja. Need olid nimetatud asutuste ja Eesti Rahva Muuseumi ühisekspeditsioonid. Joonised on hea kvaliteediga. Hanti Mansiiski ja Saleärdi kohalikud võimud olid väga rahul nendega. Kui vaadata kunstiinstituudi hilisema nimetuse kunstiakadeemia ja minu poolt organiseeritud kunstnike ekspeditsioone Lääne-Siberisse, siis seal on üldse käinud etnograafilisi jooniseid tegemas 88 kunstniku. Osa kunstnike on Lääne-Siberis käinud mitu korda. Eesti Rahva Muuseumi kogudes on Lääne-Siberi joonistatud jooniseid 2262 lehte. Enamik neist on joonistatud Hantide ja Mantside rahvakultuurist, kuid jooniseid on ka Komide ja Neenetsite rahvakultuurist. Tuleb kõrgelt hinnata kunstnike tegevust rasketes tingimustes tehtud jooniste eest. Kunstnike tehtud joonised on kõige mahukam töö, mis meie ekspeditsioonide ajal on Hantide ja Mantside maal tehtud. Välitööde ajal tegin ma koostööd Tomski ülikooli professori Andi rahvakultuuri uurija Naderda Lukinaaga, kes andis head nõu välitööde korraldamisel. Lukinaa ütles, et ühelgi Siberi rahval ei ole nii mahukad jooniste kogu, kui see on meie ekspeditsioonidel tehtud jooniste kogu Hantide ja Mantside rahvakultuurist. Välitöödel kirjutasin ka etnograafilisi kirjeldusi ja tegin intervjuusid. Intervjuude andjat ei tohi kunagi kahjustada. Kui näiteks Hant räägib, et ta käis keelatud ajal kala püüdmas, siis seda ei tohtinud ma küll kuskil rääkida. Igal ekspeditsioonil kirjutasin ka välitööde päeviku. Ükskord kohtasin ma Mantside juures vene etnograafi, kes jootis Mantsid purju ja kogus siis Mantside uskumuste kohta andmeid. Selline käitumine on ebaeetiline. Mõnel aastal lindistasin ka magnetofoni ka põhjahantide laule ja muinasjutte. Need on Eesti Kirjandusmuuseumi fonoteegis. Enamikust minu lindistatud lauludest ja muinasjutudest tegi Saleärdi raadioreporter Hant Leonti Tarakupta koopiad. Ta kasutas neid Saleärdi raadio antikeelsetes saadetes. Osa lindistatud Hanti lauludest ja muinasjutusest saatsin ma Ungarisse Hanti rahvaluule uurija Eva Schmidtile. Need on Ungari teaduste akadeemia fonoteegis. Eva Schmidt töötas lepingu alusel mitu aastat Andi Mantsimaal
Belojarski folklooriarhiivis. Minu saadetud lauludest ja muinasjuttudest tegi ta koopiat Belojarski folklooriarhiivile. Eva Schmidt oli, Schmidtil oli peaaegu valmis raamatu käsikiri Handi lauludest, kus oli ka palju minu lindistatud laule. Pärast Schmidti surma raamatu ilmumine takkerdus, kuid loodan, et raamat ilmub trükis. 1989. aastal oli ekspeditsiooni koosseisus Aado Lentrup, kes videokaameraga filmis Ante ja nende eluolu. Minul oli Ante Mantsimaal käia väga huvitav. Seda oli ka reisikaaslastel. Ja nendel reisidel on muuseumisse kogutud mitmekesine materjal, mitte ainult esemed, vaid kultjooniseid, fotoseid, kirjeldusi ja muid materjali. Täna tähelepanu eest. Siin laua peal on joonised, vahet ajal võite neid vaadata. Ja teideks on tõenäoliselt ka küsimusi. Jah, väga kena. Tahab keegi midagi lisada või küsida? Jah. Aitäh, Ettar. Sa oled tubi, et sa saad käida enne nõu nii teelikult kokkulangelist ära. Ma tahtsin küsida, kas tol ajal, enne 80-ndal, oli sul võimalik neid esemeid normaalselt välja tuua? Sellepärast, et praeguse ajal kõik on raha peale välja läinud värkera, enam see nii kerge ei ole, et nõutakse igasugused raamite, et inimesed andid mansid, aga vahepeal on väiksel nõukogude vene bürokraatia, et kuidas sa arvad, kui seda noored edasi arendaks, ega neil enam nii kerge ei ole, kui sul. Aitäh sulle! No, praegu on muidugi raske kodata, aga ma näitsin ette, mis esime, et ma viisin, ma ütlesin, et nad on need ei ole nende suhtes unikaalsed. Need võisid nad koha pealt endale muusimusse koguda, kui nad tahtsid. Ja sel ajal oli, nüüd on muidugi Andi rahvakultuur palju muutunud ja Peru on muutunud ja neid esemeid enam, siis oli siis enam, neid ei ole kasutus. Võib-olla veelgi midagi küsida või lisada. Siin nendest kultusesemetest leidi juba rääksid. Ühest juhusest sa rääksid, aga kas teisi nagu ei olnud sul juhust koguda? On. Need on, ma ise kunagi kultusesemeid ei küsinud, aga nad on mulle tulid ühesõnaga pakkuma ja seal on täitsa huvitavad esemed, kultuse vaibad, kultuse vööd, ja sel ajal oli neid nagu vähe teada, kirjanduses oli ka neid vähe, aga nüüd on Moskva etnograaf on käinud neid uurimas ja neid on siiski praegu on neid tükis palju avaldatud ja nad ei ole ka, nad on meie muusmi jaoks väga huvitavad need ohvri vaibad, aga nende jaoks on neid veel palju seal. Ja vanemuse seltskisi Pello, et te käsite ekspeditsioonidel terve hulka aastat, et te koostasite siis päevikud, ekspeditsioonipäeviku fikseerisite, kuidas see ekspeditsioon toimus ja mis sündmused seal aset leisid. Kuidas tänapäeval tehakse seda? Kas nii sama nagu teie tegite omal ajal? Ma omalt poolt või nii palju öelda, et esemeid eriti ei kuuluta, sest Venemaalt on väga raske meid ära kuuluta. Seda etnograafilist vanavara vahetakse kultuuri väärtuseks, sul peab olema mingi eri luba Moskvast, et need üle tunduvad, tollimontrolli ja pingiri. Nüüd on, ma vaatasin järele fondidest. On käidud Marimaal, Komimaal, Parjalas, Kutmurdimaal. Viimastel aastatel ei ole kirjutatud üht.
päevid. Küsimus Vandaritsi komissionile, et miks ei ole keskmine päev? See on olnud muusimi algusest peale nõue ja nõukogude ajal, seda tehti iga ekspeditsiooni ajal, aga nüüd ei kirjutada ennast päev. Mina isiklikult pean ikka päevikud, kui ma seal reisin, aga ma olen neid lihtsalt alati Ermel üle andnud. Selleks ei ole nagu otsest sundust esiteks ja teiseks enamasti ei saada mitte Ermin otseselt sinna ekspeditsioonile, Ermi rahastanud ekspeditsioone, vaid tema lihtsalt lubab mul minna. Nii et see nagu, ütleme, noh, siukene korrapärane süsteem nagu oli nõukogude ajal, eks ole, see nüüd saad, et Erm tahtis ekspeditsioonile ja sa pidid tagasi tulles päevik esitama. Selline süsteem enam ei toimi, vähemalt mitte nii järgi. Vaata, nõukogude ajal oli ka, ma sain need sealt raha, mitte muuseumi. Algul oli muuseum, aga siis finantseeris sealt ja sealt ma sain paljud ekspeditsioonide raha. Ja alati ma kirjutasin päeviku, alati ma tegin fotosid, alati ma ja nüüd Piret Koosa 13. aastal käis Komimaal, mitte midagi ei ole andnud üle. Ei päevikult, ei eset, ei fotot, miks see nii on? No, ma võin täpsustada, et ma ikka ka pean kõikide välitöödel päevikuid, fotosid on ka alati olnud esemeid. Tõesti on mul vist ühel hetkel ainult toodud, mida ma nagu muusimil üle andnud. Aga muusimu kogudes ei ole neid? Neid ei ole üle antud, jah, sest et see... Aga alati oli, aasta lõpus oli, kui oli ekspeditsioon, siis anti esemed üle. No, ma arvan, et siin taga on teadusdirektor Pille Runnel. Tema on käinud, näiteks käis Kaukaasia eestlaste juures. Ja ta ei ole mitte midagi üle andnud muusimile. Ei head, ei päevikud ja... Ma siiski ei süüdistaks Pille Runnelit sellest, et mingisugused fotod on rääkida tegevata või muusimi kogudes üle juhu. Ta ise ei ole andnud üle ja ta ka ei nõue teiste. Minu arvates on, see on välitööde käigus, ta on käinud Ungaris. Ta Kaukaasia eestlaste juures käis ta pildistas. Ta tegi siin näituse. Aga fotokogus ei annud ta ühtki foto. Siis ta... Küsimus oli selle kohta, mille poolest erineva. Vaata, see on erinevad olukorrad, personaalselt võtta, et sina on vastanud, et keegi on annud, keegi ei ole annud. Konferentsi oli koht, kus sa hakkad niimoodi ühe kaupa oma suvalisel valiku inimese ette võtta. Ei ole. See on süsteem. Vaata, sellest vastutab ka. Las mina räägin. Oota, Indrek. Kes siis sellest suunetud asja? Aga sellest vastutab ka direktor, et ka Eestis ei kundel palju ekspeditsioon. See on õige. Aitäh Edgarile, me on nüüd aeg edasi minna selle programmiga.